Muli bwanji konse kumene muli pa nthawi ino. Ndikulandireni pano pakanema wanu wa GPS ndipo leloli ndi program imene ndithu maikonda kwambiri yotchedwa In Focus. Pali zinthu zina zimene mwina mwake timaziona komano sitidziwa bwinobwino. Nde timafunsa mafunso komano osapeza so yankho lake. Chifukwa chona kuti mwina mwake sitinakumane ndi amene amazitsata zinthuzo. Nde program imene ya In Focus timakhala tikucheza ndi alendo amene ndithu amakhala akufotokoza mvemvemve kapena kuti tsatane mwa zina za inuyo zimene matha kumafunsa. Nde leloli titayenda titaunguza tinapita ku Lilongwe City Council kumene koko ndithu tinakapezako ndithu munthu wankulu kwambiri amene ndithu afuna kuti atifotokozere zinthu zina zimene ife timasowana zokolowera. Monga mukudziwa kuti City Council ndi dzina limene limakhala lili mkamwa ndi anthu ambiri. So program imene ya In Focus alendo amenewa adzifotokoze okha kuti iwo ndi ndani komanso amagwira ntchito yanji ku City Council ko. Nde takulandirani pano pakanema wa GPS. Uzeni amalawi kuti inu ndi ndani akudziweni. Zikomo kwambiri. Ine ndi William Hanja. Ndine Campac Supervisor wa Lilongwe City Council. Okay. Omwe pakhala tikuyang'anira chilichonse chokhuza ndi galimoto mu mzinda wa Lilongwe. Sure. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Inuyo ndithu ndikhulupira kuti phukusi imene mwatinyamulira lero limukhala mukuli masula kuti anthu tione chimodzi ndi chimodzi. Chokhacho chomongotchula kuti City Council chimene chabwera poyambirira chifukwa City Council imatchuka kwambiri ndi zotolerasi ndalama ndi zinthu zofunikira kwambiri makamaka tikakamba nkhani ya chitukuko. Kumano ineyo ku City Council chimene mafuna ndidziwe kwambiri chimene chango chikuchitika chopatsa chidwi makamaka nkhani ya Campac. Tikumaona anthu akumabwera kumadzajambula magalimoto iwo akunena kuti ndochokera ku City. Nde zikatero zimangopezeka kuti mafoni mwathu tikumaona kuti tili mabilu ankhani ku City. Mafuna ndidziwe kuti kodi nkhani imene ya Campac kale timapereka ndithu ma 150 kwacha timadwa malisiti komano panopa akumawera kumadzajambula kena kuti mangoona chibiru chafika. Mwina popeza ifeyo na alendo mumzinda umenewo. Tifuna mutifotokozere kuti kodi izi zokhuzana ndi kutolera ndalama za Campac izi pakati pano bazikuyenda motani. Okay, mwafusa bwino kwambiri. Ndizona Lilongwe City Council inasintha matolera ka ndalama kuchokera ku Campac. Kale lija ndithu mukaipa ndi malo athu omwe timalipiritsa. Musana choke pamalopo pamabwera munthu amakupasani risiti mumapereka ndalama. Panono zinthu zinasintha. Momwe dziko likusinthira ifeso Lilongwe City Council tukuyesesa kuti lisinthe chani ndi dziko li. Matolera athu andalama masiku ano City landaso ndalama ndi cash. Munthu mafuniko zikhala kulipira weka. Tili ndi kodi yathu yolipira ndi Campac *45555 *01#. Okay. Ukatero imakubwesera menu yako ya Campac nde imakuondeza kuti ka number plate yako then imakubwesera chani bilu. Okay. Chabwino. Sure. Ndeno ndondomeko imene iyi monga mudziwa kuti
zinthu zikakhala kuti mwina mwake zoti zangobwera kumene pamakhala ndithu mafunso ankhaninkhani. Mwina anthu ena amakhala osakhutira kuti ayi mwanditchaja kwambiri, kuti bhili imeneyi zikutheka bwanji kuti ichuluke chonchi. Nde ndimafuna kuti Amalawi adziwe kuti matchajidwe anu akumakhala motani, kuti pakana mufike pona kuti bhilu yatuluka kodi ndondomeko zake zimakhala zotani. Okay. Munthu ukafika pamalo omwe Yongwe City Council inapanga designate kuti apa ndi malo ine magalimoto ukapanga park. Yeah. Anyama tatu aja mabwera akakupanga scan. Okay. Akakupanga scan pamene timakudani timakuchajani. Ndi 200 kwaja pere chani pere hour. Okay. Kwa anthu omwe mangobwera ku town ya za shope atuluke azipita. Ena bwera ku city center ku mabanki akapange zawo anyamuka azipita. Ndi imachaja 200 kwa chani pere hour. Per hour. Ndi pali ena ama business. Yeah. Mataxi, minibus also ali ndi chani, ali ndi mtengo wawo. Okay. Amene amachajida 500 kwa the whole day. The whole day. Yes. Okay. Nde munthu ukabwera tikakupanga scan 200 kwaja per hour. Wakati munthu wabiri wakhala pamalo po more than ndwana wa ija mtengo chomatani umapitirira kumakwera ngati kukujambula. Ukachoka pamalo po wapita kwanu wakaima kwina ndi malo ti a private monga ngati game muja pamene positi patani sisi machaja imasiya kutani kuchaja. Momwe zimakhalira. Malo a private. Yeah. Kumene ko simufikapo kapanga scan. Sitifikapo ayi. Komano any public place. Yongwe City Council imafunika itolepo ndalama zake. Chabwino. Sure. Ndiye kutheka anthu tikhoza kumafunsa kunena kuti munthu mwampanga scan. Kodi ngati tekeze kumina mwake mwapanga scan ndiye mmadziwa bwanji kuti munthu uyu akhala mawazi motere pa kabaki pamene niyo mafuna kuti mutolerepo ndalama. Okay. Zomwe zimachitika. Anyamata aja mumathandu waono panga scan aja mabwera kawiri kuzapanga scan. Mwina within every 5 minutes akuzapanga chani scan. The way system anayipangira design ukapangidwa scan imamba ndikuwerenga mujani system kuti munthu uyu watani waima ndi malapa tambe kuntani kumpanga tiyambe kumpanga charge imakhala kuti kuwerenga mu system umo. Yes. akujambula ntawuni wachoka kumeneko watsetseka kutsidya ku Shoprite akakujambulaso wabwera ku city center akakujambulaso within 1 hour imeneyo kakhala kuti ndwana imeneyo sinathe mtengo khabe kuti 200 kwacha per hour. Okay. Komano ukakhala kuti akukujambulabe ndwana awo ikutha ukuzungulirabe mtengo mapezeka kutani ukukwera. Thandiza kuti ngada kujambula koyamba tekezera mwina kujambula 8 koloko mmawa. Yeah. Nde mwina mwake 8 zija pakana tekeze 8 9 akuza kujambula so mwina chama 12. Yes. Nde kuti pamene popo muyamba kuwerenga iya system ndori kuwerenga kwambira 8 o'clock mpaka na 12 o'clock. Ngati between 8 to 12 o'clock majambulidwa. Yeah. Yes. Ngati within ujeni nthawi imene unachokapo wapita ku nyumba chama 9 10 11 uzabwera so 12 o'clock. Mtengo ndekuti ndimawaza pa 9 10 11 sitani si charge. Pano ukabwera so no pamalo pono ndikujambulaso. Okay. Ndikuti charge. Wanipesa. Ndiri nkhani ndekuti kukujambulako ndi akupanga record. Ekupanga record pamene. Imakhala yapanga upload mujani mu system. Chabwino. Ikuwerenga. Yes. Kumatekeze kuti mwina mwake akujambula koyamba ndiye kuti mwina mwake wakujambula 8 o'clock ndiye kuti 9 o'clock mwina wapita kwanu. Ndiye kuti 200 kwacha imeneyo basi. Komano 8 o'clock nguza kujambulaso 9 o'clock ndiye kuti
iwerengera kawiri pamene kawiri pamene chabwino komanso ndipange emphasize kuti anyamatawo akamabwera kumapanga scan within 1 hour akujambula ka 100 Yes. kakujambula ka 50 kakujambula kawiri katatu ngati 1 hour imeneyo sinathe mtengo sunga sinthu kajani 200 kwacha ngati akujambula 1 hour sinathe 1 hour sinathe anakujambula 8 koloko mmawa azakujambulanso mwina half 8 ikhala kuti ndi 200 kwa chomwe 200 kwa chomweyo mtengo susintha chabwino mtengo usintha 1 hour ikachoka then 1 hour ikatha then akujambulanso chabwino sure ndeno kumbali ngati ya monga mukudziwa kuti mulilongwe ndi magamoto ambiri tinene kuti pali magamoto onse alowa mukaundula amene as long as kuti munthu unalima ndi malo asite any public place then anakupanga scan then ndikuti number plate yako ili muchani system yathu komano ngati sunajambulideko there's no way kuti chani ungakhale mujeni yathu ayi mu system yathu ayi chifukwa si chinthu chamwe choti chingangolota kuti kuli number plate uku nditani ndipange bill ayi unless kuti munthu wajambulidwa yapangidwa feed museve chabwino so utanthauza kuti tekeze ndendati no ineyo ndifuna ndione kuti kodasitewa amajambula kodi mabhira amene amabwera awa ndiyeni ndiye kuti kumuthandauza kuti tekeze kuti nenda nakuti gamoto yanga nayo kufusa menepo kodi bhiri mwati matuluka ngati mezi makhala manyumbamo kuti pamwezi kapena imawerengera the moment mwapanga ujeni imawerengera the moment ngati the moment tatani tapanga scan ndilongosoleso ichi zomwe zimachitika malamulo mabylaws a City Council munthu mafunika kuti by the end of the day ukhale uli watani walipira bila yakoyo ukafika ku nyumba upanga star 455 star 01 hash ndi mafunika ukalipirani mapanga clear ngati sunalipire by malamulo mafunika ikhale chani double the next day ukamadzuka mama sisiskolo komano chifoti Lilongwe City Council inaona tikamatera anthu atani ndeno pali ndondomeko kuti bill yako ikafika ndi 5,000 kwacha we add a penalty fee ya 5,000 kwa recovery fee chifukwa kuja chakuti galimoto yanu ikafika pa 5,000 kwacha imafunika ikhomedwe zimaklampa zija maziona ndumaona nditu asite akuyimitsa magalimoto inde zimene timafunika tirani chike chimene chicha chimene chicha timatitigayika kuti chichoke chimafunika ulipire chani 5,000 ndiye pamene po mafunika ulipire bill yako plus chani 5,000 kwachayo nchifukwa chake no system anayipanga kuti ikafika bill yako ikafika 5,000 kwacha izibwera chani recovery fee 5,000 kwacha icha ndio ngati pamodzi kati 10,000 ifika 10,000 kwacha ikafika pa 10 imambaso ndikuenda sobino bwino 10,200 10,400 choncho ndeno tikaona kuti no zaonjeza munthu utakuilekerera bill yafika pa 13 to 15 timapanga to chani ndigalimoto timakhala ndima exercise ena pali nthawi zina madona tili ndi apolisi museu tili ndi nthawi zina MDF nthawi zina timapanga haya private security company kuti atani aziti thandiza chitetezo chabwino sure ndikuti pamene popo mukayikoka galimoto kuti mwapita nayo sibasi yapita imene basi zabwereranso au mathaso lukombola ndithu umathakombola umathakombola kombedeka kumafunika ulipire bill yako ile mugalimoto plus 50,000 kwa jali recovery fee sinangano ngapangisa kuti fedi choke maoffice tsaleni kunseku ndalama zimenezo ndizimafunika zibwezeretsedwe chabwino sure chabwino abatu tikucheza ndi ya William Hanja amene ali Capac supervisor amene ndithu akufotokoza mwatsatane maga nkhani ija yotolera ndalama za Capac takhala tikuona anyamata ovala za mareflector
a city council amabwera ndithu kudzapanga sikani magalimoto athu pamenepo ndi akufotokoza bwinobwino ifa pali zinthu zina zimene mwina mwake ife timangomva kuti iyayi motere komano leloli a William Hanjahanja akufotokoza tsatane mmene zimayena kukhalira ndikupira kuti ngati mukungotipeza kumene kuti joina kumene program imene ndithu ndi program ya In Focus tanthauza kuti ndithu kuchedwapo kuunikapo ndithu pa zimene tifuna kuti tidziwezo. So tupitiriza program imene ya In Focus pano pakanema wa GBS ndi a William Hanjahanja nthawi mwina tingokhala ngati pang'ono ngovinako pang'ono kutheka pali nyimbo imeneyo ndithu mukamayimva imakudalitsani kwambiri ndi nyimbo yanji imene mukakonde kuti timwina mwake tivineko kale namadingo tuli namadingo tuli yes ya ineso ndisaname ya nyimbo imene ndi yabwinoli kwambiri pambiri ya tuli ya ndi pakali pano pa tingomvera kayi nyimbo ya namadingo imene mutu wake kuti tuli yes tikamaliza nyimbo imene tibwererenso ndi program imene ya In Focus pamene tikucheza ndi a William Hanjahanja amene amayang'anira za car park fee collection. Zomwe kwambiri Namadingo. Oh, Mulungu. Yeah. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira. Ine ndidzabweza chani. Sina sange ndine kuti ngale ndi moyo. Ana sanga mwini wa moyo. Silusola manja anga kuti uoneke bwino chonchi. Ine anakonza yeka mwini wa moyo. Anduni moyo wanga moyo wanga uli mzanja lake la wa mama moyo. Mbale wanga moyo wako moyo chautayo au bisa mungaka yake wa mama moyo. Para mesema kimbira tuli Anduni moyo wanga wakumananza mbiri moyo. Kupanda chauta hayabwezi ndiri kuti kusadziwika. Zona mioyo yatu ikudutsa msambiri myoyo. Kuma atate atayanga mtavi yake. Sinda pempeine kutande patsembatso. Kumareka zifundo zake mwini mpatoyo. Wazifundo wachaulere chotata. Muna mondo abwere tabata. Sachega safulumina atate ifeti madavira. Abale yanga moyo wanu moyo uli mzanja lake la wamamba moyo. Mwana wanga moyo wako patience moyo kamoto moyo wako au bisa mbaka yake wa mwamba moyo. Ina moyo wako utawaleza wacha moyo wako
ndikukhulupirira kuti mwasangalala nayo nyimbo ya Patience na Madingo imene mutu wake ndi tuli kapena ina makuti tuli ya tikupitiriza kucheza ndi William Hanja ku City Council amene ndithu amakhala kuyang'anira zokuzana ndi zamagabak ya madziwa Malawi tu pamene kuti tivumbulutse ndalama tipereke ndati pamakhala ndithu kusafuna kupereka komano pamene tamvetsetsa zinthuzo sikuti so zimakhalanso zowinyawinya chifukwa tikuzidziwa kale so chifukwa chake naona kuti hayi ticheze ndi munthu wamkulu kusiteko kubomako kuti atifotokozere chuchuchu komanso chiduswa chokhuzana ndi nkhani yokhuzana ndi ndalama zimene zimaperekedwa kusite kwa makamaka tikayimitsa magalimoto athu malo oyimitsira ndemo William Hanja. Yes. Tamva za ndondomeko yamene mmachajira kuti pakana munthu akhale kuti ali ndi ndalama zoti apereke kusite makamaka akayimitsa galimoto yake pamalo ndeno mangamudza kuti palena da Thomas Didimu amati komabe ine ndikuzionera zinthuzi ndikuziona ngati kuti pena pake yayi mtengo umene ndikupereka ayi mwati 200 kwacha pa awa ndi ineyo masiku omwewo napita kumene kuja ndalama zake ndizi mafani fuso kuti tekeze munthu amene angaka ine ndifuna ndione ndisiyanitse mwina pa mwezi umodzi osalowa mtawuni auna kusiyana kwambiri momwe ndinalongosera kuti chinthu chisuti ndi chamoyo kuti chingangoloda you have to feed it through kupanga scan ngati munthu ayima kunyumba mwezi wa mthunzi wonse ngati bill yako naisira pa 2200 wacha ukamazala waso mtawuni ukacheka mwezi ikhala liti imene makhoti yayima basi pamenepo ngati unakhali wina kunyumba walipiriratu no pending bill basi mene khalire pamene ukamacheka after 2 days 1 week mpaka na mwezi kuta unless uzaloso chani mtawuni chabwino ukalowa mtawuni nomujala kupanga scan pamene manda aso kuchaja chabwino nde anthu akufuna kuti alipire alipire motani abwere komweko kusite ayongosire kanso tinafuna kuti tipange tisamalandire so ndalama ayi through ya parking munthu uzikhala wekha ndi udindo otani olipira tili ndi kodi yathu ija *455*01# umatha kuyipirira kuyati omane kapena kuchani kumpamba ndalama imalowa straight kuchani kulongisite kanso chabwino pomwe nthawi ijayi ukakhala kuti kugwisira matikiti pamachitika zinthu zambiri chabwino matha kusowa kubedwa kumano imapita straight kuyani kulongisite kanso ukalipira ndalamayo umalandira chani digital receipt or timati trans ID ka trans ID kachama chita kukuzaso kuti you have paid this amount kulongisite kanso kakumpamba kandi kuyati mmani pali anthu ena omwe amati imwezi zisuli ndikuzona bwino umatha kupita kuchani kubanki kwathu kulongisite kanso kuma offices athu anthu omwe anafika apo believe amaona kuti kuli mabanki umapita kumene kuchani ndikuthaso ndikulipira kubankiko ukalipira then you give us the receipt umakhala receipt awiri original ndi duplicate duplicate umaisiya ngati chani umbonife kuti so tikupange clear chani mu system umo ukalipira sono ukaonetsa ukakupatsa receipt ya kubanki ndamapanga clear kuti panopa kunali ngongole yakuti tapanga clear chabwino zimene zimakonda kuchitika ndi anthu oti afuna ngulipira tu mwezi kapena ya chaka chonse
Oma zimateka kulipiratu. Zimateka kulipiratu ka tsiku limene lero kuganiza ra ndukalowa town. Umatha kulipira pa ujeni pa phone paja. Star 455 *01 hash. Usankha option ya payment. Ikubelesera the whole day, 1 week, 1 month, 3 months, half a year, kapena the whole year. Kumapene right? Yeah. Chifukwa sungadzibere munthu. Tengeze kuti mwalipira ya chabwino 3 months. Wa 3 months ipo. Mwina wachona kwina kwake. Ntamu sungu waso. Pamene kapa simakhali mwatengeratu ndalama za munthu. Ndalama zimakhauliza aniza tengedwa of course. Chifukwa choti zili ngati swap nakasi walipira uje DSTV. Magesa azima the home month. Uklema kuti DSTV kuti ndamanga ndibwezere. That was a referral high school. Exactly. Inuso ndio ngati mwachona semukulowa. Kuma pamene papa. Ndekuti ngati munthu walipiratu. Nakasema ndi mabiru. Amapanga accumulate. Yes. Ngati ngati akupanga scan. Yes. Sondo munthu udziwa bwanji kuti ndabe ndikulipira ya mweziwo imaina zatuke nyine kapena pali standard fee. Pali standard fee. Ngati ukulipiratu kamtengo kamakha kutsikira. Ngati ukulipiratu kuti ngati ukulipira through the system osati kulipira ku bank. Okay. If you are paying through the system mtengo matsikira. Chifukwa ngati akukucharger at the end of the day kwambira pajambo madimamba 7:30 paka na 4:30. Yeah. Ndoti ukatikalengesera papa ni hours amene imakwana 1800 kwacha. Okay. Kumano ukakhatha ukulipira imakhayo tsika 1200 kwacha patsiku imene. Kakhauti ukulipira ya week imathamangira kuma 10,000. Ndi tikaflo imakhala 7,500 kwacha. Ngakhala mwezi imathamangira kuma 42,000 umeneko. Ndino semene so inatani ina sisidwako imakhala 35. Ukakhala kuti ukulipira miezi itatu imakhala so yambiri iko ndithu. Ndi ina tebetsalo inakhala 150. Okay. Chabwino. Sure. Kumano mukaiona yolipiratu imene ikopyatu imene. Zimatengera ndiwe munthu kuti mwina momwe kuonera kuti momwe ndimayimira pamalo pacha. Yeah. Ndikuyenda ndingodani ndingolipiratu. Momwe ndimayendera unesa kutano simalo kawiri. Yes. Ndikola kungola ndidikira ndisikana at the end of the day ndikafika ku nyumba ndikatani ndikalipira. Bora musaiwale. Okay. Chifukwa ukaikhairira bill ndizija limakwera mpaka na recovery fee tekupeza. Ukaisi yaso recovery fee pamene timakutapa ano panse. Yeah. Okay. Sure. Chabwino. Ndiyeno ija inali mbiri yamakedzana yomati matikiti. 150 kwacha. Yeah. Kodi chimene chinakupangitsani kuti mwina mwake muziganizira za new system yomapanga scan ndichani kwenikweni? Tinali kusintha kwa nyengo. Tinali kusintha kwa nyengo komanso tinaloti ndi njira yabwino yakatwedeka kandrama. Chifukwa choti munthu umatha kuima malo asite. Kwa kanthawi ndithu komano lisiti yomwe kulemberedwa ndi 150 kwacha chifukwa ndi yomwe inalipo pa nthawi imene yoyo. Pomwe munthu wakhala more than 3 hours 4 hours pa malo ukuyenera muno chajidwe 600 kwacha ndi amango kulembera lisiti 150 kwacha kupereka. Komanso ndrama kuisamala momwe zimakhalira samalikayi. Ndi ababa kubwera kwa system kuti munthu muzingolipira through kukwata mane kapena kumpamba. Ndrama zikusamalika kwambiri. Chabwino. So that mundikula account ya City. Kula account ya City ndrama zimapita straight kwa account ya City. Chabwino. Sizi khoteraso kwina aya. Yeah.
ndiye kumbali ngati yakatoleredwe tinene kuti pali phindu kwambiri level yathu ya sintha kwambiri. Okay. Kusiyana ndi momwe timatolera ndikale. As of now momwe ndi project inayamba mu 2023 August. Yes. Mpaka na January. Ndalama zomwe tingati tatolera zikuthamangira to 1.5 billion kwacha. 1.5 billion. Yes. Zamakabasi zokhabasi. Okay. Yetu. Nge 1.5 billion. Pali kusintha kwina kuli konse kumbali ya mzinda wathu. Yeah, pali kusintha kwambiri. Mukutobona kuti zinyala ndikale jantauni kuti ziroledwe zimavutira apa. Siyabwino. Pano kumathamanga timanthunthuntu tinatake. Tomwe tikumatolera zinyala chani mtauni. Komanso pali maplani oti makaba akasathu akana akhozedwe. Okay. Zina ndi mazituko zomwe zikuchitika ndi ziti zimenezo. Kudzera mndalama zimene athu ife tikumapereka. Exactly. University Council ndi ma department ambiri. Ndamaso zimene zimakhaso zithandiza zitukuzo za ma department ati amenewo. Okay. Nde koma system ine yatsopanoyi mugayo anthu mukati muone pa ground mukanyamata amene akumakagwira ntchito imeneyi. Anthu ngati opereka ndalama akuchita ndira bwanji pali mwina mavuto amene amakumana nawo. Pala anthu ena anachitandira anachimvetsetsa. Okay. Pala anthu ena timatirika kumana nawo zimoneka ngati ndi zachilendo ndi kumakhala kulimbana ndithu. Chabwino. Amona ngati kuti tikuabera. Kuti simese mapereka receipt. Receipt yanga ili kuti. Yes. Ndi kuyesesa kumfotokozera kuti message yomwe mwalandira ndi umboni. Zimakhala zikuvuta bwera avetsetse. Ine ndifuna be receipt. Pali pali ena makhoti magalimoto ama organization. Pafuna kuti ine mundembele invoice. Mwakuti. Zinthu ngati zimene zimatani zimavuta. Ndeno apa baso ndipezeso mwayi. Obanga encourage the organization kuti atipange fair yonge city council. Kuti tili magalimoto mwakuti manamba plate athu ndati ndaba. Timafuna kuti mwezi ukatha tizitani nivo. So apena tingofuna tingolipira kwa chani kwa chaka mwezi iwiri kapena mwezi itatu zinthu ngati zimenezo. Chabwino. Sure. Ndikufikira panopa tikhozana kuti anthu ngati amenewo panopa sikumakhakuka na mashati meneko. Of course kumakhakuka na mashati sina ngalamulo pena anakubonjetsani panopa basi. Lamulo sina ngefeli ndilera lamulo suti timangaganiza basi suti tipange izi. Lamulo ngalido kuti anthu akwene apange izi akwene apange ziti zimenezo. Unless our office apange communicate atipange ashua kuti ife munthu mtani timu tani timulipira. Chabwino. Tacheza ndi jandikale kwambiri. Pakali panopa pamene tikupita kumalechere kwa program imeneyi ndimangofuna kuti mwina mwake mwadziwitse mtundu wa Malawi makamaka za ubwino kwambiri wokhuzana ndi system imeneyi. Mugaza kuti ngati munthu amene apereka fee kwa iye ubwino wake ndotani achilandire bwanji. Mungapange bwanji encourage makamaka Malawi. Ubwino kulipira makava fees aho ndoti malo mwe amayima azikhala usamalidwa. Chabwino. Chinthu choyamba chimenecho. Ngatiso yo ma citizen alilonge zinyala sizikhala pena paliponse ndalama zake zomwe zimagwira ntchito zoti tizibeza magalimoto titani tizitenga zinyala zija. Amathandiza ndeti ndalama zake zimakhala ziti zimene zizi. Chabwino. Sure. Tinene ku system imeneyi ndi the whole Malawi kapena kulilongo kukha kuno. Pano pa chomwe ndikuziwa ndi kulilongo kukha kuno.
of course anzathu Blantyre City Council akakuti beza nditu kuti so also they were interested kuti avange akali ndi system ngati mene and I'm sure anytime soon kumene kosozifika chabwino yeah. Koma pakali pano panene kuti tingoyengeza kuti tilekeze koma eti tilekeze kuti sitati ku Blantyre amene kulibe system imeneyi yeah. ndiye munthu amakhala ku Blantyre wabwera kuno ku Lilongwe waza ndithu wabalasa makapa akakuno ku Lilongwe amene ayimapo ulere kupeza siwa kuno akwene atilipire ndithu amene akwene atilipire ndithu tili ndizi kukangwani ma interest ni magizitsa sitside noyo yomuza munthu ngatakulowa kuti kwene ulipire chani cover fees komanso timaika ma roadblock misewu yosiyana kudikira anthu ngati amene kuti ayima mulonge akunyamula kuti azitani azipita timakumana nawo munsewu ndithu ndi namalongoso ndo Blantyre mwakuti kuti na Blantyre kuma munatani munalima mumzinda mwathu mukuyenda mupange ziti izi kuma akauti wapita ku Blantyre sakamugwira nanga siku libepo Lilongwe City Council amene bill ikhalapobe akazabweraso azakipeza chabwino komano mwina mbali imeneyo koma ndizafusa ulendo wina koma nthawi zina anthu ena amakhala ndi picture inake yoti koma asita amwene asita chamwe ndovuta kwambiri tine ndinovuta sifovuta Lilongwe City Council si yovuta ife timafuna mtown muzikhala sanite munthu kuti azingopanga kwinese zake momafunira sizikhala dongosolo limafunira lizikhala kuti tizitere nsikandu sikozikhala kuti kumeneko osatena zitukaso panja zikema kuti msewu poima galimoto ndipatinde apa osati wina azima pa ujeni choncho azichinga nsewu azichinga zake simafuna kuti zinthu zizenda mwa dongosolo lake momwe zimakhala suti ndifantovuta chifantaza mimi maona ndithu kaza malonda kugulitsa msewu kuti panoenda magenda miyala zimwe zimachitika kuti kapena sakubvetsetsa sakubvetsetsa amakhala akudziwa akubvetsetsa akuziwa kuti zinthu zikuona zikhale chonchi kumano munthu basi chakoro nimene tikuchitira pano pa kanema wa GPS mu program imene ya In Focus imene timakhala kuti tikuyang'ana china chake chimene chili chofuna kuti anthu achidziwe so ndikukhulupira kuti so program imeneyi pamene so tikupitiriza kucheza ndi William Hanjahanja amene amayang'anira nkhani ya zotolera ndalama za kapaki nkhani imene ndithu pepani kumakhudzana ndi anthu amene ali ndi amayendetsa magalimoto ndikukhulupira kuti zambiri zimene ndithu mwamva koma asanamalize ndimafuna kuti ndiafunse William Hanjahanja kuti ngutheka akhoza kukhala ndi mawu omaliza mawu ano omaliza pamene tikupita kumapeto mawu anga omaliza omwe ninganene nzoti anthu tisamalole mabhilo athu azigona machani magalimoto tikakumana kunsewu kuja kuti taikakandiyodba kuti ukanga enforce kuti litole ndamazija chimakhala ndizowawa kuti uliva changu munthu akuyimise tamangira ndi meeting uli ndi bill ya 11,000 iwe utamangira meeting yoti kuzokapanga mamiliyoni kumene atikuhode pamene paja tikuchedwese sizimakhala bwino ndi chomwe nikapange andipange encourage anthu kuti ndama ma parking fees are at the end of the day azikhala kuti atani alipira chabwino thokoza kwambiri kubwera kwanu ziko amene tinali limodzi program imeneyi
ndikubira kuti mwadzimvera nokha makamaka zokhuzana ndi nkhani yopereka ndalama makamaka tikayimitsa magalimoto athu m'malo osiyanasiyana. Nde ndikubira kuti sikhaso inja chilendo kwati ayi bwanji mukupanga izi apa patu afotokoza bwinobwino ndipo zamvekanso bwinobwino. Nde ndikuyamikireni chifukwa chokhala pamenepo nafe limodzi mpulogalamu imene ya In Focus. Ayi ndikubira kuti Mulungu apitiriza kusamalirani mpaka tidzaonanenso tsiku sabata ya mawa. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.